Selamat sejahtera kepada Cikgu Nazar selaku Guru Prinsip Perekonomian Tingkatan 4 Lestari. Sekarang saya akan menjelaskan serba sedikit mengenai nota ringkas yang telah saya hasilkan dalam tiap satu minggu yang diberi. Antara tugasan yang diberi oleh Cikgu Nazar kepada kita adalah cara untuk menghafal prinsip dan konsep perekonomian ini. Itu adalah isi pertama. Yang kedua adalah tujuan mengapa penyata keuangan diadakan. Yang ketiga adalah ringkasan serba sedikit mengenai kitaran perekonomian ataupun nota ataupun alternatif yang saya gunakan untuk menghafal dan untuk mengingat kitaran perekonomian ini. Manakala yang keempat adalah cara untuk memasukkan akaun ke dalam ledger. Pertama adalah cara untuk menghafal prinsip dan perekonomian ini. Saya lebih gemar menggunakan konsep akronim, yaitu pengambilan huruf atau pengambilan suku kata di hadapan untuk dijadikan sebagai cara saya menghafal dan mengingat setiap isi-isi penting. Contohnya bagi andaian perekonomian, yang pertama adalah tempo perekonomian. Okey, sebelum itu, apakah yang dimaksudkan oleh tempo perekonomian? Tempo perekonomian adalah bermaksud tempo yang diberi untuk meneruskan urus niaga, yaitu saya menggunakan TP, yaitu tempo perekonomian. Yang kedua adalah wang sebagai ukuran, wasu, wang sebagai ukuran. Yang ketiga adalah entiti berasingan. Bagi kepahaman saya, entiti berasingan adalah bermaksud pemilik hanyalah pemilik, perniagaan adalah milik perniagaan. Yang keempat adalah usaha berterusan, yaitu saya menggunakan usber. Jadi cara saya mengingat adalah TP, wasu, IB dan juga usber. Yang kedua adalah prinsip perekonomian. Prinsip perekonomian terdapat pengiktirafan hasil dan juga belanja, di mana saya menggunakan penghaba. Peng mewakili pengiktirafan, ha adalah hasil dan be adalah belanja. Yang kedua adalah prinsip cost, yaitu saya menggunakan pre-cost. Pre mewakili prinsip, cost mewakili cost. Yang ketiga adalah ketekanan, yaitu tekan. Manakala batasan dalam perekonomian adalah kos manfaat, KM, yaitu kos yang dikeluarkan ataupun apa-apa saja yang dikeluarkan mestilah memberi manfaat kepada sebuah perniagaan. Isi yang kedua adalah apakah tujuan penyata keuangan ini diadakan. Baiklah, seperti yang telah diajar oleh Cikgu Nazar, yaitu penyata keuangan terbahagi kepada dua, yaitu akaun perdagangan dan untung rugi, APUR. Yang kedua juga penyata kedudukan keuangan, PKK. Cikgu Nazar menggalakkan kita semua menggunakan akronim sebagai cara untuk mengingat jenis penyata keuangan yang dinyatakan. Berikut merupakan tujuan, tajuk, serta komponen-komponen yang terdapat di dalam setiap penyata keuangan APUR dan PKK. Bagi tajuk APUR, yaitu akaun perdagangan dan untung rugi, ialah akaun perdagangan dan untung rugi bagi tahun berakhir. Itu adalah tajuk bagi APUR. Manakala tujuan akaun perdagangan dan untung rugi pula adalah untuk menentukan prestasi perniagaan, sama ada untung atau rugi dalam suatu tempoh. Komponen-komponen yang terdapat di dalam APUR ini ialah yang pertama kos jualan, jualan bersih, hasil dan juga belanja. Penyata kedudukan keuangan, PKK. Tajuk bagi penyata kedudukan keuangan adalah penyata kedudukan keuangan pada. Jadi, salin sahaja penyata kedudukan keuangan dan tambahkan sahaja pada. Begitu juga dengan akaun perdagangan dan untung rugi. Tujuan penyata kedudukan keuangan adalah pula untuk menunjukkan keuangan perniagaan. Komponen yang terdapat di dalam penyata kedudukan keuangan ini adalah aset, liability, dan equity pemilik. Kitaran perekonomian. Cikgu Nazar mengarahkan kita untuk membina nota ringkas agar kita dapat menghafal dan mengingat kitaran perekonomian ini. Sebelum kita mempelajari atau sebelum kita mendalami kitaran perekonomian, lebih baik kita tahu bahawa kitaran perekonomian mempunyai 8, iaitu dokumen sumber, buku catatan, ledger, imbangan duga, pelarasan, imbangan duga terselaras, catatan penutupan dan juga penyata keuangan. Kitaran perekonomian pula adalah urutan tata
tata cara perekonomian dalam suatu tempo perekonomian. Di sini saya menggunakan konsep akronim, yaitu pengambilan huruf awal ataupun suku kata awal untuk dijadikan cara saya menghafal dengan mudah. Contohnya, dokumen sumber saya singkatkan ia kepada DS, yaitu bukti urus niaga. Bagi pendapat saya, dokumen sumber merupakan bukti di mana kita mempunyai urus niaga, yaitu sebagai contoh resit. Resit merupakan contoh pembelian perniagaan. Yang kedua adalah buku catatan pertama, BCP. Yang ketiga adalah ledger, yaitu LE. Yang keempat adalah imbangan duga, yaitu ID. Yang kelima adalah pelarasan, PEL. Yang keenam adalah imbangan duga terselaras, IDT. Yang ketujuh, catatan penutupan, CP. Yang kedelapan, penyata keuangan, PK. Baiklah, yang keempat pula adalah cara memasukkan akaun ke dalam ledger. Bagi memasukkan setiap akaun ke dalam sebuah ledger, lebih baik kita mempunyai kemahiran mengklasifikasikan akaun serta cara mengaplikasikan akaun ke dalam ledger. Secara jujurnya, klasifikasi akaun merupakan kelemahan yang besar bagi saya dalam prinsip perekonomian ini. Namun, dengan bantuan cikgu serta rakan-rakan, ianya adalah amat mudah bagi saya untuk faham, yaitu dengan mengamalkan serta memahami konsep debit dan juga kredit. Perkara asas yang perlu diaplikasikan dalam memasukkan akaun ke dalam ledger adalah dengan menguasai aset sama dengan liability tambah equity pemilik. Berikut adalah asas untuk memasukkan akaun ke dalam ledger, yaitu apabila aset bertambah, ia akan menjadi sebelah debit. Apabila aset berkurang, ia akan menjadi sebelah kredit. Manakala apabila liability dan equity pemilik bertambah, akan berada di sebelah kredit. Dan apabila liability dan equity pemilik berkurang, akan berada di sebelah debit. Serta mengklasifikasikan akaun yang terdapat di dalam urus niaga itu. Contohnya barang niaga. Barang niaga merupakan inventory. Inventory merupakan aset. Dan perniagaan membeli inventory, yaitu perniagaan membeli barang niaga. Barang niaga inventory. Jadi ini bermaksud inventory bertambah. Perniagaan beli inventory bertambah dan inventory berada di aset. Perniagaan membeli ia secara tunai. Tunai merupakan aset. Jadi tunai adalah berkurang, di mana inventory perniagaan akan bertambah, manakala tunai yang dibayar akan berkurang. Ini bermaksud aset bagi inventory adalah bertambah di sebelah debit, dan aset tunai berkurang akan berada di sebelah kredit.